Un concierto nocturno nada agradable, del que todos quisieran huir. Un ruido perturbador, causante de mal humor, bajo rendimiento. Ya deja dormir. Dolores de cabeza, enfermedades crónicas, grandes peleas e incluso divorcios. ¡Basta! ¡Tú! Pero, ¿por qué sucede esto? ¿Por qué es importante dormir bien? ¿Y por qué nos sentimos tan mal cuando este irritante sonido interrumpe nuestro sueño? Es que el sueño es muy necesario, pues es como un taller donde se repara todo lo que hemos gastado a lo largo del día para estar listos a la mañana siguiente. Por ello, cuando hay un agente extraño que nos impide dormir, como es el ronquido, este se convierte en un gran problema que va a alterar todo nuestro ritmo de vida. Para el doctor Jorge Pesantes, especialista en medicina del sueño, el roncar no es solo un molesto ruido, es un grave problema que debe ser tratado como enfermedad. El ronquido en ningún caso es normal, ¿sí? Siempre que una persona ronca, debe evaluarse cuál es la causa del ronquido. Este sonido molesto, intenso, y esto es porque se produce una alteración estructural en la vía respiratoria superior y esto produce obstrucción en el paso de aire. Cuando dormimos los músculos se relajan, la mandíbula cae y la lengua va hacia atrás. El aire que respiramos con la boca abierta hace vibrar el músculo velopendular conocido como úvula o campanilla, provocando el ronquido. Bebés, niños, adolescentes, adultos, ancianos roncan. Y a pesar de que este trastorno aumente en las mujeres en etapa de embarazo y menopausia, estudios demuestran que siguen siendo los hombres quienes más roncan. Esto es por la constitución, por el biotipo de los hombres, ¿no? Personas que tienen el cuello corto, ancho, personas que tienen microretrognatia, es decir, la mandíbula, el maxilar inferior muy pequeño, y entonces esto disminuye el espacio anteroposterior de la orofaringe y predispone que haya más ronquido. El cigarrillo, el alcohol, los tranquilizantes favorecen la aparición de roncopatías, que tanto para el durmiente roncador como para la compañera desvelada son momentos de auténtica tortura. Por eso, los afectados no dudan en aplicar los secretos caseros para ver si logran silenciar, aunque sea un poquito, al roncador. Una media hay que poner. ¿Una media? ¿Dónde? En la boca. Ponerse sal debajo de la lengua. ¿Qué más? Que la mujer le codee. Una agüita valeriana y una hojita debajo de la almohada. Dice que haciendo agüitas de cáscara de naranja, algo así. Que le dé con el zapato. Y aunque algunos de estos consejos causen risas, la BBC Mundo comprobó cómo ciertas prácticas caseras podrían ayudar a disminuir estos irritantes sonidos en roncadores leves. Destacan aquellas que permiten utilizar los músculos flojos ubicados en el fondo de la garganta para fortalecerlos, como dedicarse al canto, fingir masticar algo, dar una amplia sonrisa, simular grandes bostezos. Y si ninguno de estos ejercicios le da buenos resultados, seguro el coser una pelota a la pijama del roncador hará que le sea tan incómodo dormir de espaldas que lo obligue a acostarse de lado, con lo cual es menos posible el roncar. Hay roncadores que en ciertas etapas del sueño roncan más, exclusivamente cuando está boca arriba. Ahí sí está indicado utilizar algún sistema con pelotas o almohadillas para condicionar que la persona duerma de lado. Pero cuando una persona ronque, hay que acudir al médico, porque el roncar es incómodo. Estudios muestran que 4 de cada 10 hombres suelen dar a su esposa una perturbadora serenata por las noches, alterando su descanso y convirtiéndose en una tortura que afectará su salud por la falta de sueño. Quien ronca por las noches priva a la persona con quien está durmiendo de aproximadamente un mes de sueño a lo largo de un año. Y aunque esto le pueda parecer algo exagerado o un poco drástico, no lo es, pues hay ronquidos tan fuertes que llegan a alcanzar hasta los 85 decibeles. Potencial ruido que al lado de nuestra oreja equivaldría al producido por un taladro o por el tráfico de una gran avenida, lo suficiente para hacer estallar paredes y en algunos casos hasta destruir hogares.
¿El ronquido afecta la vida familiar? Sí. ¿Afecta la vida de pareja? Por supuesto que sí, y no solo en términos afectivos o emocionales, sino en términos sexuales. Expertos afirman que en la mayoría de peleas maritales, los ronquidos son tan importantes que en algunos países son causa legal de divorcio. Esto no ocurre en el Ecuador, pero sí aparecen en sus consultorios como una queja constante. El ronquido es un elemento invasor, es un elemento que altera, se interpone entre los dos, generando una resistencia del uno hacia el otro. El uno tiene que soportar al roncador y a su vez ejerce una respuesta hacia el roncador. Y no es una respuesta de amor, es una respuesta de protesta, de reclamo. Puede ser una respuesta muy irritada, ¿no? Un reclamo muy fuerte. Es verdad que los ronquidos desgastan la calidad de vida de la pareja y son fuente de peleas. Pero ponga mucha atención, porque quizá el roncar sea la ruidosa alarma de nuestro cuerpo ante graves peligros. Cuando el ronquido produzca una disfunción importante en las actividades de la vida diaria, tiene que acudir al médico, porque con el paso del tiempo va a haber complicaciones en otros órganos y sistemas: hipertensión, aumento de peso, diabetes, arritmias cardíacas, problemas cerebrales. El ronquido finalmente es la alarma de que algo malo pasa. Si conoces este sonido, conoces a alguien con apnea del sueño. Despiértalo, puede ser fatal. Muchas de las personas que se acuestan a dormir y no se despiertan, la causa es la apnea obstructiva del sueño. Y puede haber incluso muerte súbita. El apnea del sueño, una enfermedad con consecuencias fatales. Muchos de los agentes de tránsito son porque los choferes son apnéicos y entonces se quedan dormidos mientras manejan. Conozca qué la produce y cómo prevenirla.